Шираттағы тәбриклеу хаты белән Зинатуллинаны Хира Ғабделхак қызын яқыннары тәбрик итәләр. Шушы көннәрдә аңа 70 яш тула. Хөрмәтле юбиляр, рәхим итеп тыңлағыз. Яраткан тормош иптәшем, ғәзиз әниебез, сөйекле һәм яғымлы әбиебез, Нахира Ғабделхак қызын матур ғүмер бәйрәме уңайыннан құтлыйбыз дип башлана хат илларында. Қадірлі кішебіз, сиңа йөрәк түрінән чыққан иң изге хисләр белән эндәшәбез. Сиңа бәхетле ҡартлыҡ, сәләмәтлек белән йәшәргә, тормошның тәмен тойоп, балаларның, туғанларның, дус-ишләреңнең шатлығына ләззәтләнеп, һәр ваҡыттағыша киң күңелле, туған жанлы булып, балаларыңның яғымлы, жылы ҡарашын тойоп, оныҡларыңны сөйә-сөйә гөрләп, рәхәттә йәшәүеңне теләйбез. Тағын бір зур бейрем, ғойләбізге 50 йыл тулу оңайы білән қойнар қытлыйбыз. Бәхет шатлыққа түйініп, тыныш мұл тұрмышта Файзулла білән бірге парлашып, ұзын-ұзақ ғымыр кешіру өгезіне тілейбіз. Аллаға шүкір, қойтып керерсі үйінде жылы түрін бар, ә ол үй түрінде сені күтіп тұрушы, яқын, яратқан, шанышлы кешең бар. Алға табада бәйрем күннәр, юбилейлар, шатлыклы мизгелләр күп булсын, бәхетле, тыныш яшәгез. Бүген синең юбилейың, 70 яшың құтлы булсын, барыр юлларың уңсын, тормышың зур бәхеттә булсын. Улларың киленнәреңнән, кызларың кияуләреңнән игелек күреп кенә ачык йөзле тормыш иптәшеңнең қадірін біліп кенә, күліп кенә ұзақ яша, тазалық, байлық білән, туғанларың, дус ішләрің, ғымымен бізнің білән, иң изге соф тілеклер білән, зур хүрмәт білән тұрмыш іптәшің, олың, келінің, қызларың, кеулерің, ұнық-ұнық шықларың, шулай оқ барша туғанларығыз дейілген әліге қытлау қатында. Қадырлым, бірден бірім сені менім. Нелер ғана бұла кетін, туған күнің әсінің. Шырларымнан ең мұңласам, таңларымнан ең нұрласам. Көңілімнің бар жаласам, бүлләк иттәрімін барасам. Жырларымнан иң мұңласам, таңларымнан иң нұрласам, бүлләк иттәрмен барасам. Йолдызлы иң зур әлеміне, шешек атқан бар гүліне, әлі бүлләк итәргеме, бұтантаналы күні. Жырларымның ең мұңласам, таңларымның ең нұрласам, күңелімнің бар жаласам, бүлләк иттәрімен барасам. Жырларымның ең мұңласам, таңларымның ең нұрласам, бүлләк иттәрімен барасам. Жаласам, бүлләк иттәрімен барасам, жырларымның ең мұңласам.
барсам, бүлләк иттәрмен барсам. Жырларымның иң моңласам, таңнарымның иң нурласам, күңелімнің бар жаласам, бүлләк иттәрмен барсам. Жырларымның иң моңласам, таңнарымның иң нурласам, бүлләк иттәрмен барсам. Алға, жырла, бірге-бірге, алға. Америка қазалан, бірге-бірге.